Sól fizjologiczna. Używacie tylko połowy do inhalacji. Czy taką sól można użyć ponownie do wieczornej inhalacji, skoro została nam jeszcze połowa ampułki? Jest to bardzo częste pytanie rodziców i powiem Wam, że zdecydowanie tak. Bardzo dużo ampułek po otwarciu możecie po prostu zamknąć ponownie. Tutaj macie główkę od ampułki, nasadzacie ją po prostu z powrotem i ona się nie wyleje, nie przedostaną się tam żadne zanieczyszczenia i taka sól jest do użycia przez 12 godzin od otwarcia. Także nie ma sensu wydawać dużo pieniędzy i otwierać co rusz to nowe ampułki, żeby zużywać je tylko w połowie. Nie obawiajcie się, spokojnie można używać w ten sposób, także polecam ten sposób. Tutaj właśnie mam ampułkę Polfarmy i ją się da zamknąć. Jeżeli traficie na ampułkę, gdzie rzeczywiście tej główki się nie będzie dało nasadzić, bo niektóre firmy niestety robią tak, że nie da się nasadzić, wtedy po prostu owijacie taką ampułkę folią aluminiową i też jest wszystko ok przez te 12 godzin. Mam nadzieję, że pomogłam i rozwiałam Wasze wątpliwości.